Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela prezensa Tatoli IP nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak nonu governu konstitusionál dasia iha fulan oin sei kompleta ninia mandatu durante tinan ida hafoin hetan pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha loron 1 fulan Juñu tinan 2023. Tanba ne'e iha fulan Juñu, iha dia 1 fulan Juñu tinan 2024 sei kompleta tinan ida. Tanba ne'e, oras ne'e daudaun ita sei asiste konferénsia de imprensa ne'ebé fó sai husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, sei fó sai ba ita-boot sira kona-ba dezempeñu governu konstitusionál dasia ne'ebé hala'o ona sira-nia mandatu durante tinan ida. Tanba ne'e atu hatene kona-ba progresu ka dezempeñu servisu ne'ebé nonu governu presta ona ba ita-nia sidadaun sira, tuirmai ita bá akompaña hamutuk konferénsia de imprensa ne'ebé fó sai husi Vise-Primeiru-Ministru. Husi Primeiru-Ministru interinu, depois sei iha diskusaun, hanesan iha pergunta ruma bele hato'o, depois ita sei taka iha mais ou menus iha oras 1 nia laran. Tanba ne'e maka tempu tomak ha'u fó ba señór Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru interinu, atu bele fó hanoin balun kona-ba dezempeñu nonu governu konstitusionál. Ita hahú 1 de julho, ne'e ka lae? 1 de julho, sin. Ya. Obrigadu ba Sekretáriu Estadu, doutór Expedito. Boa tarde ba média hotu-hotu. Ohin lokraik, liuhusi SECOM, husu ha'u atu mai hasoru ita-boot sira, la iha buat ida maka ita dehan espesiál tebetebes la iha, hanesan governu. Atu hato'o de'it ba ita-boot sira katak nonu governu hahú husi 1 de julho, ohin ita iha 24 de maio. Ita dehan katak nonu governu la'o ona ninia asaun governativa mais ou menus fulan 10 ona, atu tama ona ba tinan ida. Bem, hahú husi 1 de julho, ha'u simu knaar nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Ekonómiku. Klaru, se ha'u ko'alia dehan, oi, buat barak mak halo tiha ona. Ne'e ema dehan sei hamnasa ha'u dehan ó halo buat barak saida. Mas ita-boot atu nega fali ha'u dehan ha'u la halo buat ida mós ha'u sente lae. Iha mundu, loroloron, iha média, liuliu média sosiál sira akompaña hela ami-nia atividade. Iha ha'u rasik nia portfóliu, ha'u koordena hela ho ministériu lubuk ida, Ministériu Turizmu, Ambiente, nune'e mós ba Ministériu Agrikultura, ne'ebé mak kompostu husi floresta, pekuária, no pekuária, floresta, ho tan ida peska. Agora, iha fatin seluk, telekomunikasoens, ho no mós transporte. Iha komérsiu, indústria, nune'e mós kooperativa, no SEFOPE. I iha tan instituisaun ka IP, EP hamutuk 17. Ne'ebé mak ha'u koordena. Ha'u ko'alia uluk husi ha'u-nia rasik, hanesan ministru koordenadór ba ekonómiku. Asuntu ida maka importante tebetebes, klaru, ministériu hotu-hotu, to'o iha fulan primeiru, segundu, terseiru, fulan tolu ne'e ami konsolida. Konsolida ida-idak nia fatin, tanba primeiru, ministériu ida-idak hasoru mós obstákulu, liuliu. Ohin ha'u relasiona hamutuk ho tanba husu mós ba atinje ho ezekusaun osan buat sira-ne'e. Primeiru atu hato'o de'it katak husi ita-nia sistema finanseiru ka sistema ne'ebé maka iha aprovizionamentu liuliu finansa nian, ita hatene uluk iha sistema seluk ida ne'ebé maka ita dehan loos gaba an, maibé mundu rekoñese katak sistema ida-ne'e di'ak tebetebes, bahkan ita sai hanesan ezemplár ida. Iha mundu karik ita koloka ita-nia an sistema ida ke di'ak liu iha númeru 4. I kuaze númeru 1, 2, 3 iha ASEAN. Ne'ebé foun-foun tama mai, kuaze sistema sira-ne'e muda hotu, ami konsolida. Nune'e mós iha liuliu kuadru sira ne'ebé mak servisu, funsionáriu sira. Ita-boot sira hatene katak husi governu ida ba governu foun, ita lalika ko'alia pasadu, ita ko'alia ba futuru. Maibé funsionáriu sira rasik mós, barak maka ita dehan kolokasaun ne'e, tuir ida-idak nia hanoin. Governu anteriór hanoin dehan ema ne'e di'ak ba fatin ne'e. Governu agora hanoin dehan oi lae, señór ne'e koloka ba fatin ne'ebá. Ne'e presiza fulan hira kedas ba ami bele haree konsolida. Mas depois de konsolida mós, iha kedas servisu ne'ebé mak todan, liuliu Mekai, hahú husi Jullu. Mai kedas ha'u konsolida, i atu koñese fatin ida-idak, liuliu ba IP, EP sira, 17 kedas. I ha'u koko ba koordena servisu ne'e. Entaun hahú husi koordenasaun servisu depois de fulan tolu, fulan-fulan, ha'u iha mensalmente ita dehan, iha koordenasaun de traballu entre ministériu, Mekai, hamutuk ho ministériu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi hotu ona, para fulan-fulan ami halo servisu de koordenasaun, para bele kompleta malu, nune'e mós bele halo asaun governamentál nian hamutuk ho ida-idak nian, maibé integradu. Sin, saida mak atinje ona, ha'u tama labain katak IP, EP sira, lamentasaun barak, ita-boot sira mós ohin karik sira sei husu, tanba IP barak ne'ebé maka sira-nia tempu to'o ona tenke troka. Maibé ha'u, depois de halo tetuk tun sa'e, ha'u hanoin dehan balu karik seidauk to'o tempu bele troka, tanba IP barak maka sira-ne'e servisu área ne'ebé profisionál tebetebes, i liuliu área ekonómiku nian. Tanba ida-ne'e maka ho tempu tinan ida, kuaze tinan ida, fulan 10 ona, ha'u koloka ema sira ida-idak iha IP fatin ida-idak para sira bele observa ba servisu mai relata mai ha'u. Husi fali ministériu sira seluk, transporte, imi hatene ona saida mak halo. I agrikultura imi mós bá husu hela saida mak halo ona. Kooperativa, SEFOPE, ikus mai imi hatene dehan iha área SEFOPE, iha traballadór lubuk ida mak ikus ita konsege haruka ba iha liur. I prontu, parte ida-ne'e ita hatene katak husi ita-nia traballadór sira, alin sira ne'ebé mak neste momentu servisu iha liur. Iha Inglaterra, iha Irlanda, iha Koreia, nune'e mós Austrália ikus liu, iha nonu governu ne'e. Barak tebetebes mak sai ba Austrália, i sira servisu ho di'ak tebetebes, ema apresia. I iha ne'e duni, de vez em quando falla ida rua traballadór sira iha liur, mas maioria di'ak tebetebes. I sira fó ona kontribuisaun mai ita-nia dezenvolvimentu ou kresimentu ekonómiku di'ak tebetebes. I ba ita-boot sira atu hatene hira-hira, orsida bele husu liu ha'u, bele hato'o ba ita-boot sira. Ne'e husi koordenasaun ha'u nian. I ha'u rasik, além disso, mós tanba hanesan, sai hanesan asionista, reprezenta governu ba BNCTL, nune'e mós koordena hamutuk ho Banku Sentrál, halo servisu liuliu ba iha área ekonomia nian. BNCTL, ami iha tiha ona servisu lubuk ida, halo mós asembleia jerál ho BNCTL, foin daudaun, fulan rua liubá. Koloka ona ho ema-ema ne'ebé mak ami sente dehan katak merese iha fatin ida-idak nian. Neste momentu, BNCTL la'o sira-nia servisu di'ak tebetebes. Governadór Banku Sentrál ho ninia estrutura tomak, sempre servisu em koordenasaun. I liuliu husi MECAE, iha lejizlasaun lubuk ida mak aprova tiha ona, antes ou depois de adezaun ba iha WTO. Ba WTO, ita dehan katak organizasaun ida maka boot tebetebes iha mundu, i Timor-Leste sai nu'udar nasaun ida ne'ebé maka tama ba adezaun, katak ba iha membru plenu, ida ne'ebé lalais liu iha mundu, lori de'it tinan hitu. Maibé tinan hitu ida-ne'e la'ós dehan agora nonu governu rasik mak halo ba, be buat ne'e ba kedas ona ba iha fulan hira mak tama ba iha WTO hanesan full member. Buat sira hanu hahú husi 2016, altura ne'e, iha sestu governu, hamutuk ho mós maluk sira lubuk ida, ami hahú, to'o ikus mai, iha 2023 to'o 2024, atinje duni ona ba rezultadu ida, maka akontese dia 26 de fevereiro, ita tama ona ba hanesan full member iha ne'ebá. Saida mak ita-boot husu atinje, ida maka ne'e, ida ita ko'alia dehan atividade ida boot tebetebes, prestíjiu ida boot tebetebes ba Timor, maka ida-ne'e. Agora, iha fatin seluk, saida tan, parte konektividade, telekomunikasaun, ita-boot sira hatene dehan agora governu servisu maka'as tebetebes, haree fiber optic ne'e atu mai. Depois, foin daudaun governu mós injeta ajuda ba iha konektividade, liuliu ba iha Aero Dili, iha futuru mai mós sei kontinua atu haree aumenta tan konektividade ba iha setór privadu sira. I setór privadu sira agora, komu nonu governu ninian polítika maka atu dudu pekenu ho médiu empreza sira ba oin. Entaun, la iha atividade ida ne'ebé mak governu halo liuliu ba asuntu ekonómiku la envolve sira. Kuaze atividade hotu-hotu envolve sira, atu iha laran, atu iha liur. Ne'e husi parte komérsiu, indústria nian. Foin daudaun ita asiste mós, husi komérsiu, sira halo atividade lubuk ida, liuhusi atividade anuál nian, nune'e mós rotina nian. Mas depois de konsolida mós, iha kedas servisu ne'ebé mak todan, liuliu Mekai, hahú husi Jullu. Mai kedas ha'u konsolida, i atu koñese fatin ida-idak, liuliu ba IP, EP sira, 17 kedas. I ha'u koko ba koordena servisu ne'e. Entaun hahú husi koordenasaun servisu depois de fulan tolu, fulan-fulan, ha'u iha mensalmente ita dehan, iha koordenasaun de traballu entre ministériu, Mekai, hamutuk ho ministériu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi hotu ona, para fulan-fulan ami halo servisu de koordenasaun, para bele kompleta malu, nune'e mós bele halo asaun governamentál nian hamutuk ho ida-idak nian, maibé integradu. Sin, saida mak atinje ona, ha'u tama baibain katak IP, EP sira, lamentasaun barak, ita-boot sira mós ohin karik sira sei husu, tanba IP barak ne'ebé maka sira-nia tempu to'o ona tenke troka. Maibé ha'u, depois de halo tetuk tun sa'e, ha'u hanoin dehan balu karik sira to'o tempu bele troka, tanba IP barak maka sira-ne'e servisu área ne'ebé profisionál tebetebes, i liuliu área ekonómiku nian. Tanba ida-ne'e maka ho tempu tinan ida, kuaze tinan ne'e fulan 10 ona, ha'u koloka ema sira ida-idak iha IP fatin ida-idak para sira bele observa ba servisu mai relata mai ha'u. Husi fali ministériu sira seluk, transporte, imi hatene saida mak halo. I agrikultura imi mós bá husu hela saida mak halo ona. Kooperativa, SEFOPE, ikus mai imi hatene dehan iha área SEFOPE, iha traballadór lubuk ida mak ikus ita konsege haruka ba iha liur. I prontu, parte ida-ne'e ita hatene katak husi ita-nia traballadór sira, alin sira ne'ebé mak neste momentu servisu iha liur. Iha Inglaterra, iha Irlanda, iha Koreia, nune'e mós Austrália ikus liu, iha nonu governu ne'e. Barak tebetebes mak sai ba Austrália, i sira servisu ho di'ak tebetebes, ema apresia. I iha duni, de vez em quando, falla ida rua traballadór sira iha liur, mas maioria di'ak tebetebes. I sira fó ona kontribuisaun mai ita-nia dezenvolvimentu ou kresimentu ekonómiku di'ak tebetebes. I ba ita-boot sira atu hatene hira-hira, orsida bele husu liu ha'u, bele hato'o ba ita-boot sira. Ne'e husi koordenasaun ha'u nian. I ha'u rasik, além disso, mós tanba sai hanesan asionista, reprezenta governu ba BNCTL, nune'e mós koordena hamutuk ho Banku Sentrál, halo servisu liuliu ba iha área ekonomia nian. BNCTL, ami iha tiha ona servisu lubuk ida, halo mós asembleia jerál ho BNCTL, foin daudaun, fulan rua liubá. Koloka ona ho ema-ema ne'ebé mak ami sente dehan katak merese iha fatin ida-idak nian. Nesse momento, BNCTL la'o sira-nia servisu di'ak tebetebes. Governadór Banku Sentrál ho ninia estrutura tomak, sempre servisu em koordenasaun. I liuliu husi MECAE, iha lejizlasaun lubuk ida mak aprova tiha ona, antes ou depois de adezaun ba iha WTO. Ba WTO, ita dehan katak organizasaun ida maka boot tebetebes iha mundu, i Timor-Leste sai nu'udar nasaun ida ne'ebé maka tama ba adezaun, katak ba iha membru plenu, ida ne'ebé lalais liu iha mundu, lori de'it tinan hitu. Maibé tinan hitu ida-ne'e la'ós dehan agora nonu governu rasik mak halo ba, be buat ne'e ba kedas ona ba iha fulan hira mak tama ba iha WTO hanesan full member. Buat sira hahú husi 2016, altura ne'e, iha sestu governu, hamutuk ho mós maluk sira lubuk ida, ami hahú, to'o ikus mai, iha 2023 to'o 2024, atinje duni ona ba rezultadu ida, maka akontese dia 26 de fevereiru, ita tama ona ba hanesan full member iha ne'ebá. Saida mak ita-boot husu atinje, ida maka ne'e, ida ita ko'alia dehan atividade ida boot tebetebes, prestíjiu ida boot tebetebes ba Timor, maka ida-ne'e. Agora, iha fatin seluk, saida tan, parte konektividade, telekomunikasaun, ita-boot sira hatene dehan agora governu servisu maka'as tebetebes, haree fiber optic ne'e atu mai. Depois, foin daudaun governu mós injeta ajuda ba iha konektividade, liuliu ba iha Aero Dili, iha futuru mai mós sei kontinua atu haree aumenta tan konektividade ba iha setór privadu sira. I setór privadu sira agora, komu nonu governu ninian polítika maka atu dudu pekenu ho médiu empreza sira ba oin. Entaun, la iha atividade ida ne'ebé mak governu halo liuliu ba asuntu ekonómiku la envolve sira. Kuaze atividade hotu-hotu envolve sira, atu iha laran, atu iha liur. Ne'e husi parte komérsiu, indústria nian. Foin daudaun ita asiste mós, husi komérsiu, sira halo atividade lubuk ida, liuhusi atividade anuál nian, nune'e mós rutina nian. Obrigadu i muito boa noite. Obrigadu. Obrigadu barak ba señór Primeiru-Ministru interinu, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, ba kolega sira hotu, ba ita-nia oportunidade ohin, ita bele akompaña rona saida mak ohin Primeiru-Ministru interinu hato'o. Ida-ne'e mós hanesan referénsia ba ita, atu bainhira ita la'o ita-nia servisu hanesan média ne'ebé bele dehan katak sai matan ho tilun ba sira ne'ebé lian laek, i ita hala'o nafatin servisu ida-ne'e, maibé hanesan Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, ha'u mós husu ba kolega sira hotu atu nafatin respeita Kódigu Étiku Jornalizmu nian, i nafatin tau interese Estadu nian, interese povu nian, interese nasaun nian, liu interese ita ida-idak nian. I ita iha kódigu étiku ne'ebé hatete, ita iha liberdade, maibé ita mós iha responsabilidade. Liberdade atu halo kobertura ba saida de'it, liberdade atu halo entrevista ho sé de'it, maibé ita iha responsabilidade ba iha pás no seguransa iha ita-nia rai. Obrigadu barak i loron di'ak. Maluk sira, hakarak relata nafatin ba ita-boot sira katak durante konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Salaun Memory Hall, Farol Dili, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, akompaña husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes, fó sai kona-ba dezempeñu governu, tanba ita hatene katak governu iha mandatu besik ona tinan ida. Tanba ne'e ohin iha konferénsia de imprensa ne'e, Vise-Primeiru-Ministru fó sai dezempeñu governu iha área hotu-hotu, hanesan área edukasaun, saúde, ekonomia, justisa no seluk tan. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.